מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה דף ח' עמוד א'. לאמיר נעמען די לעצטע דריי שורות דף ז' עמוד ב'. אבער לאמיר דא מאכן א שטיקל הקדמה און לאמיר צוריק גיין א מינוט צו די משנה. די משנה האט אונז געזאגט, יום טוב הראשון של פסח, בית שמאי אומרים מן החולין, ובית הלל אומרים מן המעשר. עס האט מסביר געווען, די משנה זאגט אונז, א שלמי חגיגה, די שאלה איז געווען וועלכע געלט, וועלכע קאסע גיי איך נוצן פאר די געלט? גיי איך נוצן פריוואטע געלט? אדער ניין גיי איך נוצן מעשר געלט? און אויף דעם האבן מיר געהאט א מחלוקת בית שמאי בית הלל. אונז האבן שוין מסביר געווען, באמת שיטת בית שמאי איז זייער קלאר. בית שמאי זאגט אונז, דו מוזט נוצן דיין אייגענע געלט. און די סיבה איז זייער פשוט, דו האסט דא א חיוב צו גיין מקריב זיין א שלמי חגיגה, אויב אזוי יעדע זאך וואס איז א חוב, דארף איך נוצן מיין אייגענע געלט. און פאר דעם פארשטיי איך זאגט בית שמאי, גיי נוץ דיין פריוואטע געלט, חולין געלט. בית הלל איז געקומען זיי זאגן ניין, דו קענסט אויכעט נוצן מעשר געלט פאר דעם. און אויף דעם האט מען זיך שוין געוואונדערט איין מינוט, מעשר געלט? ס'איז דאך א חיוב! מעשר געלט קען איך נאר נוצן אויף א זאך וואס איך מוז נישט טון, און איך וויל עס יא טון, פיין, וועל איך קויפן עפעס עסן דערמיט, דאס מעג איך טון, אבער א חוב קען איך נישט טון דערמיט. און דאס גייט די גמרא יעצט אביסל מסביר זיין וואס טוט זיך דא. נאר די לשון המשנה איז געווען אינטערעסאנט, ווייל ווען די משנה רעדט פון א שלמי חגיגה, זאגט די משנה, יום טוב הראשון של פסח. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, פאר מיר דא מסביר זיין וואס איז די מחלוקת בית שמאי בית הלל, מאי שנא חגיגת יום טוב הראשון של פסח, פארוואס רופסטו עס אן די קרבן וואס מען ברענגט אויפן ערשטן טאג יום טוב, פסח? שבועות טוט מען די זעלבע זאך, סוכות טוט מען די זעלבע זאך, דאס הייסט די מצוה פון א שלמי חגיגה איז אויף יעדן יום טוב, און וואס וואס איז די מחובר, וואס וואס לייגסטו צו דעם ווארט פסח דא? און אויף דעם אמר רב אשי קומט רב אשי און ער איז מסביר, הא קא משמע לן, חגיגת חמשה עשר אין, חגיגת ארבעה עשר לא. זאגט ער ביסטו גערעכט, ווען די משנה רעדט פון א שלמי חגיגה, רעדט מען נישט נאר פון פסח. נאר כ'דערמאן דיר דאס ווארט פסח ווייל איך וויל ארויסברענגען נאך עפעס א חידוש דערמיט. מיר ווייסן דאך ס'דא א מצוה צו גיין עסן די קרבן פסח על השובע, מ'זאל זיין זאט, און שפעטער גיי איך עסן דעם קרבן פסח. דאס הייסט די קרבן פסח ענדיגט מיר מיין זאטקייט, מיט דעם בין איך יעצט זאט, אה, כ'האב געגעסן די קרבן פסח, דאס האט מיר יעצט געמאכט אינגאנצן זאט. און פאר דעם, אויב האב איך גענוג קרבן פסח, דאס הייסט כ'האב ווייניג מענטשן וואס האבן זיך מנה געווען צו דעם קרבן, אונז האבן א קליינע משפחה, ס'דא דא א גאנצע קרבן פסח, איז יעדער האט גענוג פלייש צו ווערן זאט, איז דאך נישט קיין שום פראבלעם. נאר אויב מיין משפחה איז גרויס, און למעשה דארף איך האבן מער פלייש ווי וואס איך האב דא אויף מיין קרבן פסח, וואס האט מען געטון איז, מען האט מקריב געווען א חגיגת י ד, דאס הייסט צוזאמען מיט די קרבן פסח האט מען מקריב געווען נאך א חגיגה, און פאר דעם האב איך געגעסן ערשט די חגיגת י ד, פון דעם בין איך געווארן כמעט זאט, און יעצט עס איך די קרבן פסח האב איך דאס יוצא געווען על השובע. און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן אזוי, די חגיגת ט ו, דאס הייסט די חגיגה די שלמי חגיגה, דאס זאלסטו וויסן דא האב איך א מחלוקת בית שמאי בית הלל, מיר באלד זעהן ס'איז גארנישט אזא מחלוקת, וועלכע געלטער קען איך נוצן, אבער לאפוקי די חגיגת י ד, וואס דאס מאך איך נאר כדי צו אנקומען די קרבן פסח, ווען איך קום עסן קרבן פסח זאל איך זיין זאט, איז דאס ווייטער נישט קיין חיוב, און יענץ אוודאי דאס קענסטו נוצן פון מעשר שני געלט. וואס הייסט? דו האסט געהאט מעשר שני, ס'איז געווען צופיל אלעס אויפנעמען קיין ירושלים, האסט עס פודה געווען, יעצט האסטו די געלט, איז די חגיגת י ד דאס קענסטו זיכער נוצן. און ווי די גמרא לייגט צו, אלמא קסבר חגיגת ארבעה לאו דאורייתא. וויבאלד די חגיגת י ד איז נישט קיין דאורייתא, נאר אויב אזוי איז דאס באמת נישט קיין חיוב, און אויב אזוי זאלסטו וויסן, קענסטו דאס גיין קויפן פון מעות מעשר שני. מה שאין כן אויף דעם זאגט די משנה, זאלסטו אבער וויסן, יום טוב הראשון של פסח, דאס הייסט די חגיגת ט ו, אויסצושליסן די י ד, און פאר דעם רעד איך פון פסח, אבער איך מיין נישט נאר פסח, איך מיין שבועות, איך מיין סוכות, אויף דעם זאלסטו וויסן, ווי בית שמאי זאגט מען זייער קלאר, גיי נאר נוצן מעות מעשר, מעות חולין, און אויף דעם זאגט בית הלל, ניין דו קענסט אויכעט גיין נוצן מעות מעשר שני. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, אמר מר, בית הלל אומרים, בית הלל זאגן מן המעשר, וואס איך קען גיין קויפן א חגיגה, די שלמי חגיגה פון יום טוב קען איך גיין נוצן מעשר געלט? אויף דעם פרעגט די גמרא אמאי, פארוואס? מיר ווייסן דאך ס'איז א דבר שבחובה היא, אונז האבן א חיוב, די תורה זאגט אונז, מען דארף מקריב זיין א שלמי חגיגה. און אויב אזוי, אז ס'איז א דבר שבחובה היא, וכל דבר שבחובה אינו בא אלא מן החולין, מעג איך דאך נאר קויפן פון חולין געלט, און אויב אזוי, וואס קומט מיר בית הלל זאגן זאלסטו וויסן, דו קענסט נוצן מעשר געלט. ניין, ס'איז א דבר שבחובה. דבר שבחובה נארמאל וואלט איך נישט געקענט נוצן נאר חולין געלט. אמר עולא, און אויף דעם ענטפערט עולא, באמת דעם תירוץ האבן מיר שוין דערמאנט, בטופל. זאגט ער באמת בית הלל איז טאקע מסכים, מען קען נישט אויסגעבן די גאנצע געלט, דאס הייסט איך קען נישט קויפן מיין גאנצע שלמים, די חגיגה קען איך נישט קויפן פון מעשר שני געלט, ביסט גערעכט ס'איז א חובה, און כל דבר שבחובה דארף קומען פון חולין. די שאלה איז נאר ווען איך וויל עס מאכן אביסל גרעסער, דאס הייסט, איך דארף מקריב זיין א קרבן, די פראבלעם איז נאר מיין שלמי חגיגה, מיין משפחה איז גאר גרויס, ס'איז נישט גענוג פאר יעדעם איינעם. דארף איך יעצט צולייגן, איך דארף קויפן אדער מער בהמות, אדער מער א גרעסערע קרבן, אויף דעם זאגט בית הלל זאלסטו וויסן, אז די עקסטערע וואס דו גייסט דא צולייגן, אויף דעם זאלסטו וויסן, דא קען איך גיין נוצן מעות מעשר שני. נאר פונקטליך ווי אזוי טוט מען דאס? אויף דעם זאגט גמרא זאלסטו וויסן אויף דעם איז די מחלוקת האמוראים. חזקיה אמר חזקיה זאגט, טופלים בהמה לבהמה, ואין טופלים מעות למעות. חזקיה זאגט זאלסטו וויסן, ווען דו דארפסט יעצט האבן מער פלייש, דיין משפחה איז גרויס, די שלמי חגיגה וואס דו האסט דא מקריב געווען, אדער לאמיר זאגן די חיוב וואס איז דא צו קויפן, ווי מיר ווייסן דאך בית הלל זאגט אונז, ס'מוז זיין 2 מעות, דאס הייסט ס'מוז זיין א געוויסע פרייז וואס מיר האבן געזען שוין אין משנה, און פאר דעם פרייז באקום איך נישט גענוג פלייש פאר מיין גאנצע משפחה. אויף דעם זאגט חזקיה, אה דו ווילסט יעצט צולייגן, און ווי ער איז יעצט מתיר בית הלל זאגט דו מעגסט צולייגן און דו קענסט נוצן מעות מעשר שני געלט, זאלסטו אבער וויסן טופלים בהמה לבהמה, וואס דו דארפסט טון איז אזוי. די basic פרייז וואס מען דארף צאלן, דאס וועסטו נוצן דיין פריוואטע געלט. יעצט וועסטו צולייגן, איז לייג נישט צו פשוט געלט און קויף א גרעסערע בהמה, ניין, איין בהמה, דאס איז דיין שלמי חגיגה. דאס איז וואס דו האסט געקויפט פון דיין פריוואטע געלט. יעצט קויף צו נאך א בהמה, וואס דאס וועט אויך זיין א שלמי חגיגה, און יעצט פאר די צווייטע בהמה, היות דו האסט שוין יוצא געווען די מצוה, קענסטו יעצט גיין און גיין קויפן דעם צווייטן בהמה פון מעות מעשר שני. אבער מיש נישט אויס צוויי געלטער. איין בהמה זאל זיין נאר חולין געלט, די צווייטע, דא קענסטו יעצט גיין נוצן די געלט פון מעות מעשר שני. רבי יוחנן אמר, רבי יוחנן זאגט ניין, טופלים מעות למעות, ואין טופלים בהמה לבהמה. ער זאגט פונקט פארקערט. איך פארשטיי דו דארפסט מער האבן, דו דארפסט האבן מער פלייש, דיין משפחה איז גרויס. און וואס דו זאלסט טון איז, דעם basic פרייז וואס בית הלל האט שוין באשטימט אין די משנה, דאס זאלסטו צאלן פון דיין פריוואטע טאש. יעצט וועסטו האבן א גרעסערע בהמה, פיין, נעם געלט פון מעות מעשר שני, לייג עס צו, און עסט דיר קויפן א גרעסערע בהמה. דאס הייסט איך וויל נישט זאלסט האבן א גאנצע בהמה וואס מ'האט גענומען פון מעות מעשר שני. ווייל פאר דעם טענה בית הלל, ס'איז מיר ענדערש דו זאלסט גיין מישן געלט, ווי האבן דא א שלמי חגיגה וואס איז געצאלט געווארן אינגאנצן פון מעות מעשר שני. און פאר דעם וואס דו דארפסט טון איז, מיש געלט, און דורך דעם וועסטו קענען קויפן א גרעסערע בהמה. אין אנדערע ווערטער די מחלוקת צווישן חזקיה מיט רבי יוחנן איז, זאל איך מישן געלט, אדער ניין זאל איך ענדערש נעמען צוויי בהמות. חזקיה האט געזאגט ענדערש נעם צוויי בהמות, ווייל די מצוה דארפסטו מקיים זיין נאר מיט חולין געלט, מיש נישט, און פארדעם, דו האסט מקיים געווען די מצוה, האסט נאך מער שלמי חגיגות געזונטערהייט, קענסטו זיי נוצן פון מעות מעשר שני. מה שאין כן רבי יוחנן געהאלטן ניין. האבן א גאנצע בהמה נאר פון חולין געלט, נאר פון מעות מעשר שני געלט, דאס קלאפט נישט. און פאר דעם זאלסטו וויסן, ענדערש גיין מישן דאס געלט, דאס הייסט יעדער איז מסכים מען קען צולייגן, די שאלה איז יעצט נאר אויף וועלכע סארט אופן. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט, תניא כוותיה דחזקיה, תניא כוותיה דרבי יוחנן. זאלסטו וויסן, כ'האב א ראיה צו רבי יוחנן, כ'האב א ראיה צו חזקיה, ס'איז דא א ברייתא ווי יעדעם איינעם. און ער זאגט אזוי, תניא כוותיה דרבי יוחנן. כ'וועל דיר ברענגען א ברייתא וואס support רבי יוחנן, וואס ער האט געהאלטן, ענדערש מיש געלטער צוזאמען. אויף דעם זאגט ער אזוי, אין פסוק שטייט, ועשית חג שבועות לה' אלקיך, מסת נדבת ידך אשר תתן, כאשר יברכך ה' אלקיך. טייטשט ער אזוי, ועשית חג, טייטשט ער חג, אה, מיינט די שלמי חגיגה. און אויף דעם זאלסטו וויסן פון וועלכע געלט גיי איך דאס קויפן, מסת נדבת ידך. מסת נוצט אלס לשון פון tax, ווי באלד ברענגען א ראיה, א לשון פון חולין געלט, און פאר דעם זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, וועלכע געלט זאל איך גיין נוצן? חולין געלט דאס זאלסטו גיין נוצן פאר דיין שלמי חגיגה. און פאר דעם מלמד שאדם מביא חובתו מן החולין. זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, מסת, די געלט וואס דו גייסט נוצן פאר חג, אה, דאס מוז זיין מסת. ווי מען לייגט שוין צו לשם מיינט אויך די עולת הראייה, דאס מוז אויך זיין, ס'איז א חובה, און פאר דעם זאלסטו וויסן יעדע זאך וואס איז א חובה, דארפסטו גיין נוצן דיין אייגענע געלט. יעצט ומנין שאם רצה לערב מערב, ווי ווייס איך יעצט אז איך וויל גיין מישן געלטער קען איך עס מישן? דאס הייסט איך האב שוין געצאלט די basic פרייז, דאס האב איך שוין געצאלט פון מיין אייגענע טאש, און יעצט וויל איך עס נאר צולייגן, וויל איך מערב זיין אנדערע געלטער. אויף דעם תלמוד לומר זאגט מיר די תורה, כאשר יברכך ה' אלקיך, דו קענסט אויכעט נוצן יעדע זאך מיט וואס דער אייבערשטער האט דיר געבענטשט, איז אז דו האסט דא געלט פון מעשר, דאס הייסט דאך אלס א ברכה פונעם אייבערשטן, די פאקט וואס דו האסט בכלל די מעשר, און אויב אזוי זאלסטו וויסן קענסטו דאס אויכעט נוצן. זעה איך דא פון די ברייתא, ערשטנס, מען קען מישן, און דו זעסט די לשון פון די ברייתא איז דאך, איך בין מערב, וואס הייסט איך בין מערב? נוצן צוויי בהמות, איך קען נישט מישן צוויי בהמות, איך קען האבן איין בהמה מיט נאך א בהמה, מישן קען איך נאר געלטער מישן. איז זעה איך זאלסטו וויסן, ס'איז דא אזא מושג אז מען קען בכלל מישן, און פארקערט די תורה זאגט מיר אויך איך קען צולייגן, און פאר דעם זעסטו דא ממש וואס רבי יוחנן האט געזאגט, ענדערשער גיין מישן, ווי מען זעט עס דא פונעם פסוק, אבער קיין צווייטע זאך צוויי בהמות, אויף דעם זאגט ער ניין, דאס געפעלט מיר נישט, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ווי די ברייתא זאגט אונז, מען קען מישן, ווי זעה איך ווייל באמת דארף איך צאלן פריוואטע געלט, חג דארף קומען פון מסת, אבער די תורה זאגט מיר אויך כאשר יברכך ה' אלקיך, פארשטיי איך די תורה זאגט מיר נעם די פריוואטע מיט די כאשר יברכך ה' אלקיך, מיש עס צוזאמען, און מיט דעם וועסטו קענען קויפן דיין חג. אויף דעם זאגט די גמרא אבער ווייטער, תניא כוותיה דר' חזקיה, כ'וועל דיר אבער אויך ברענגען א ראיה צו חזקיה וואס ער האט געזאגט ניין פארקערט, מעגסט מישן אבער נישט מישן געלטער, וואס דו דארפסט טון איז נעמען צוויי separate זאכן, דו קענסט האבן איין בהמה, דאס איז נאר דיין אייגענע געלט, און שפעטער נאך א בהמה, וואס דאס וועסטו האבן מעות מעשר שני געלט. ווי זעה איך עס? זאגט ער ווייטער די זעלבע פסוק, די תורה זאגט אונז מסת, מלמד שאדם מביא חובתו מן החולין, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, ערשטנס וויל איך דיר אויסלערנען, ווען דו גייסט דא קויפן דיין חג, מוז עס זיין מסת, מוז זיין מעות חולין. און יעצט, די ברייתא איז ממשיך, פאר מען קומט צו צו אונזערע ראיה, זאגט ער זאלסטו וויסן אבער ס'איז דא א שיטת בית שמאי אומרים, וואס זיי זאגן, יום ראשון מן החולין, מכאן ואילך מן המעשר. דאס הייסט יום ראשון פון יום טוב, וואס דעמאלס האסטו דאך די מצוה צו גיין מקריב זיין דיין חגיגה, זאלסטו וויסן, ווי די תורה זאגט אונז וחגותם אותו, זאלסטו וויסן אויפן ערשטן טאג האסטו יום טוב, די ערשטע טאג יום טוב דעמאלס דיין מצוה צו ברענגען די חגיגה, איז יום טוב ראשון מן החולין, דארפסטו גיין ברענגען פון חולין. ס'מוז זיין דיין אייגענע געלט. און בית שמאי האלט, ס'נישט דא אזא מושג, ס'איז בכלל נישט דא אזא מושג פון גיין מישן געלטער. דאס הייסט די ערשטן טאג שלמי חגיגה דארף אייביג זיין פריוואטע געלט. דאס איז שיטת בית שמאי. מכאן ואילך זאגט בית שמאי פון יעצט און ווייטער, ס'איז אדורכגעגאנגען די ערשטן טאג, דאס הייסט דו ברענגסט יעצט נאך מער קרבנות, צווייטן דריטן פערטן טאג ברענגסטו נאך קרבנות, וועלכע קרבן ברענגסטו דעמאלס? נישט נאכאמאל שלמי חגיגה, ווייל דאס האסטו שוין יוצא געווען דעם ערשטן טאג. וואס ברענגסטו די אנדערע טעג? אה, סתם שלמי שמחה. און אויף דעם זאגן זיי מכאן ואילך מן המעשר. שלמי שמחה? דאס די גאנצע געדאנק איז דאך נאר זאלסט האבן פלייש. דאס הייסט נישטא קיין חיוב באמת צו מקריב זיין א שלמי שמחה. די מצוה איז ושמחת בחגך. איז יעצט אז דו ווילסט מקריב זיין א קרבן, און דו ווילסט האבן שלמי שמחה, איז דאס מעג איך נוצן מן המעשר. קומט אויס, בית שמאי איז בכלל נישט ווי אונז האבן פארשטאנען ביז יעצט, אז ס'איז דא אזא מושג, כ'קען מישן מיין געלט מיט מעות חולין געלט. מעות חולין געלט מיט מעות מעשר שני געלט. בית שמאי זאגט זאלסטו וויסן ווען ס'קומט צו שלמי חגיגה, ס'מוז זיין דיינס. אה שלמי שמחה, יא דאס קענסטו אוודאי יא נוצן מעות מעשר שני געלט. אבער יעצט לאמיר צוקומען צו אונזערע ראיה וואס דאס support חזקיה. ובית הלל אומרים בית הלל זאגן, אכילה ראשונה מן החולין. די ערשטע בהמה פון וועם וואס איך עס, דאס הייסט מיט דעם בין איך יוצא די מצוה פון שלמי חגיגה, זאלסטו וויסן דאס מוז קומען מן החולין. יעצט מכאן ואילך, אפילו אויף יענעם טאג, לאמיר זאגן דו דארפסט נאך האבן מער פלייש, דו דארפסט האבן נאך, אה דאס קענסטו שוין נוצן מן המעשר, קען איך נוצן מעות מעשר שני געלט. זעה איך זייער קלאר פון דא, אז די ערשטע בהמה איז א מיינס, שפעטער נאך יעדע אנדערע בהמה וואס קומט אויף יענעם טאג, אה דא קענסטו טאקע נוצן מעות מעשר שני געלט. און אויף דעם לייגט ער ווייטער צו, ושאר כל הימים, ושאר כל ימות הפסח, אז יעדע אנדערע טאג פון פסח וואס דו ברענגסט נאכמאל א שלמים, איז דאס דאך נאר א שלמי שמחה, איז דארטן אדם יוצא ידי חובתו במעשר בהמה, קענסטו אפילו נעמען מעות מעשר בהמה, נישט מעות, דאס הייסט איך האב מעשר בהמה, איך האב געהאט מיין צענטע בהמה דארף איך דאך מאכן א רויטע mark אויף דעם, און דאס וועט זיין שפעטער מעשר בהמה, זאלסטו וויסן דאס קענסטו אויכעט נוצן. ס'איז דאך נאר שלמי שמחה, שלמי שמחה איז יעדע פלייש, איז מעשר בהמה קען איך אויך נוצן און כל שכן אוודאי קענסטו נוצן מעות מעשר שני. וואס איך זעה דא אבער פון זיינע ווערטער זייער קלאר, אז די ערשטע בהמה מוז זיין מיינס, שפעטער, אויף יענעם טאג, גייסט ברענגען נאכאמאל א שלמי חגיגה, קענסטו נישט נוצן מעות מעשר שני, און שפעטער אנדערע טעג ווייטער, וואס דו גייסט נאר מקריב זיין א שלמי חגיגה. ווייל א שלמי שמחה, אויף דעם זאלסטו וויסן, דארטן קען איך נוצן מעות מעשר בהמה, נישט מעות מעשר בהמה, און אויך מעות מעשר שני. און אויף דעם פרעגט די גמרא ביום טוב, מאי טעמא לא, איז דאך משמע פון דא אויפן ערשטן טאג יום טוב, ווען איך גיי מקריב זיין נאך א שלמי חגיגה, זאגסט מיר דארט קען איך נישט נוצן מעשר בהמה, פארוואס נישט? אבער רב אשי זאגט רב אשי זייער פשוט, דילמא אתי לאעשורי ביום טוב, ווייל איך האב מורא דו גייסט געבן מעשר אויף יום טוב, ואי אפשר לעשר ביום טוב משום סכנתא. וויאזוי מאכט מען מעשר, מ'האט דאך שוין געזאגט מ'מאכט אזא רויטע mark אויפן בהמה, און גיין מאכן דאס איז דאך א איסור פון צובע, פון דעם פארבן קען איך עס נישט טון, און אויב אזוי קען איך נישט געבן קיין מעשר, און פאר דעם זאג איך דיר אזוי. זאלסטו וויסן, זאגט בית הלל, די ערשטע בהמה, דאס איז דיין שלמי חגיגה, דאס דארף קומען פריוואטע געלט. האסט א גרויסע משפחה, דו האסט שוין יוצא געווען די מצוה, יעצט דארפסטו האבן נאך פלייש, קענסטו נוצן מעשר שני געלט, אבער נישט מעשר בהמה. ווייל איך האב מורא מעשר בהמה וועט דיך מאכן זאלסט עס יעצט וועלן געבן אויף יום טוב, וועסטו מאכן א mark, דאס טאר איך נישט טון. קומט יעצט אבער חול המועד, דו דארפסט האבן נאך פלייש, און דו דארפסט מקריב זיין א שלמי שמחה, אויף דעם זאגט ער, אה, דא קענסטו נוצן אפילו די מעשר בהמה. איי איך מאך א mark? יא, אבער ס'איז חול המועד, חול המועד קען איך עס טון. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, support עס ווייטער חזקיה. יעצט ווי רבי יוחנן האט פארשטאנען דעם בית הלל, דאס וועלן מיר זען שפעטער די עמוד ב'. איז אבער על כל פנים וואס איך האב יעצט, האבן מיר דא די מחלוקת צווישן רבי יוחנן מיט חזקיה. רבי יוחנן זאגט אונז זאלסטו וויסן, ווילסט נוצן פאר דיין בהמה מעות מעשר שני געלט, געזונטהייט קענסט עס נוצן. ווי אזוי? מיש אויס געלט. נישט קיין שום פראבלעם. אנדערע טעג אוודאי קענסטו עס אויך טון אזוי. מה שאין כן חזקיה געהאלטן ניין. זאלסטו וויסן די ערשטע בהמה, דאס דארף קומען פון דיין געלט. יעדע נאך בהמה וואס דו קויפסט אלס מעשר, אלס אלס שלמי חגיגה, זאלסטו וויסן, קען קומען טאקע פון מעות מעשר שני, אבער נישט מעשר בהמה. און שפעטער יעדע שלמי חגיגה וואס דו גייסט יעדע שלמי שמחה וואס דו קויפסט דורך יום טוב, אויף דעם זאלסטו וויסן, דאס קענסטו קויפן אפילו פון מעשר בהמה געלט. און אויף דעם פרעגט די גמרא מאי משמע דהאי מסת דחולין היא? אונז האבן דא געברענגט די גאנצע צייט דעם פסוק מסת, אה עס מיינט פריוואטע געלט, און פאר דעם זאגט מיר די תורה ווי אזוי דארף אויסזען מיין חג. און אויף דעם פרעג איך דיר פון ווי ווייסטו דאס בכלל? און אויף דעם זאגט ער דכתיב ווייל אין פסוק שטייט, פסוק אין מגילה, וישם המלך אחשורוש מס על הארץ, די tax וואס ער האט געלייגט על הארץ, וואס איז די tax וואס ער האט געלייגט אויף מענטשן? אוודאי יעדער זאל צאלן זיין פריוואטע געלט זאל ער צאלן צום קעניג. זעה איך דאס ווארט מס קומט פון פריוואטע געלט, און פון דעם זעה איך זאלסטו וויסן די תורה זאגט מיר ועשית חג, ווען דו גייסט מקריב זיין א חג, דיין שלמי חגיגה, דארף דאס קומען פון מסת דארף דאס זיין פון דיין פריוואטע געלט. אה, שפעטער ווייס איך ס'איז דא אבער א היתר צו גיין מישן, שאלה איז מישן געלט, אדער ניין, נאך א בהמה וואס קען זיין פון א צווייטע סארט געלט. איז געשטאנען ווייטער אין די משנה, ישראל יוצאין ידי חובתם בנדרים ונדבות. ווען ס'קומט צו שלמי שמחה, דארטן זאלסטו וויסן, די געדאנק איז נישט איך דארף מקריב זיין א שלמי שמחה, איך דארף יוצא זיין די מצוה פון שמחה, ווי אזוי בין איך עס יוצא? any פלייש, האסט נישט קיין פלייש דעמאלטס קענסטו מקריב זיין א שלמי שמחה. האסטו יא, קענסטו נוצן נדרים, נדבות, דורכן יאר האסטו געזאגט גייסט מקריב זיין, הרי זו הרי עלי, זאלסטו וויסן יא, קומסט יעצט אויפן רגל, קומסט דא עולה רגל זיין, ווילסטו נוצן די opportunity, ווייסט וואס לאמיך טאקע מקיים זיין די נדר וואס איך האב דא געזאגט, איך וויל טאקע מקיים זיין, איך וויל דא ברענגען די נדבה וואס איך האב דא געמאכט, וואס איך האב דא מנדב געווען, איז אוודאי זאלסטו וויסן, די פלייש וואס דו גייסט יעצט עסן, מיט דעם קענסטו יוצא זיין די מצוה פון שמחה. אויף דעם זאגט די גמרא תנו רבנן, תורה זאגט אונז ושמחת בחגך. אויף דעם זאגט ער לרבות, די תורה זאגט מען דארף זיין א מצב פון שמחה, לרבות כל מיני שמחות. לכאורה ברענגט עס אריין יעדע וועג וואס איך קען האבן א שמחה. און פאר דעם זאלסטו וויסן, מכאן אמרו חכמים, ישראל יוצאין ידי חובתן, בנדרים ונדבות, דאס הייסט די גמרא קלאר פארשטאנען, צו קומען צו א מצב פון שמחה איז עס מיט פלייש. יעצט די תורה באשרענקט מיר נישט וועלכע סארט פלייש, תורה זאגט מיר נאר ושמחת, איז פיין, אויב אזוי נדרים איז גוט, נדבות איז גוט, און מעשר בהמה איז גוט. והכהנים, זיי קענען נוצן בחטאת, ווייטער, פלייש וואס זיי עסן, את החטאת, יא ס'איז okay, ואשם, ובכור, וחזה ושוק. יכול אף בעופות ובמנחות, וואלט איך געמיינט, אה, איך דארף עסן, פיין, אויב אזוי ווייסטו וואס, עופות וועט זיין גוט, פייגעלעך, chicken, נישט chicken, די פייגעלעך וואס מ'האט מקריב געווען דארט איז נישט געווען קיין chicken, אבער די עופות וואס מ'האט מקריב געווען אלס קרבנות, אדער מנחות וואס מ'האט מקריב געווען, אפשר איז דאס אויך גוט, מיט דעם קען איך יוצא זיין די מצוה פון שמחה. תלמוד לומר אויף דעם זאג איך דיר ניין ושמחת בחגך, מ'רעדט דאך דארט פון סוכות. און די תורה זאגט מיר זיי צופרידן, זיי ושמחת, וואס דארפסטו מיר צולייגן דאס ווארט בחגיך? מען רעדט דאך דא די גאנצע פרשה פונעם חג. אלא מאי דאס ווארט בחגיך איז איבריג, און פאר דעם זאגט ער די תורה איז דיר מרמז וועלכע סארט דארף זיין דיין שמחה, מי שחגיגה באה מהם, ס'מוז זיין אזא סארט שמחה פון אזא סארט פלייש פון וואס איך וואלט געקענט מקריב זיין די חגיגה. ביי די חגיגה שטייט דאך אין פסוק לא ילין חלב חגי, ווייס איך ס'איז דא חלב, חלב נישט דא קיין ביי קיין פייגלעך, ביי קיין מנחות איז נישט דא קיין נישט דא קיין חלב, און פאר דעם זאלסטו וויסן, יצאו אלו שאין חגיגה באה מהם, בין איך מוציא פייגלעך, איך בין מוציא מנחות, וואס פון דעם קען איך דאך נישט מקריב זיין קיין חגיגה, אויב אזוי ווען די תורה זאגט מיר דאס זאלסטו וויסן, דארף זיין א מצוה שמחה, קען דאס נישט מיינען, פאר דעם מוז עס מיינען פלייש, אבער, יעדע סארט פלייש, דאס איז okay, נדרים ונדבות, פאר די כהן עפעס אנדערש, ווילאנג ס'איז פלייש גייט נישט אן וואס די מקור דערפון איז, זאלסטו וויסן דאס קען דאס ברענגט צו צו שמחה, און מיט דעם האסטו יוצא געווען די מצוה. רב אשי אמר, רב אשי זאגט, איך קריג זיך נישט. אלעס איז שטימט וואס מ'האט יעצט געזאגט. נאר ער זאגט, מ'וועט ושמחת נפקא. דאס אליינס וואס די תורה זאגט מ'וועט ושמחת, דאס אליינס איז מיר גענוג. אז יצאו אלו שאין בהם שמחה. גיין ווערן אין א מצב פון שמחה, פון א פייגעלע, פון אביסל מנחות, דאס ברענגט מיר נישט צו שמחה. און פאר דעם זאלסטו וויסן, איך דארף נישט האבן נאך עפעס א לימוד, איך דארף נישט האבן בחגיך זאגט מען אה, אזוי ווי די חגיגה, אזוי, ניין, איך דארף עס נישט האבן, די תורה זאגט שוין, ושמחת. איי ורב אשי האי בחגיך מאי עביד ליה, אויב אזוי דו רב אשי וואס מאכסטו מיטן ווארט בחגיך? אויף דעם זאגט ער יא, כ'האב א צווייטע לימוד. היא לכדרב דניאל בר קטינא, דאמר רב דניאל בר קטינא אמר רב, מנין שאין נושאין נשים במועד, ווי ווייס איך אז נשיאה, רעדט נישט פון קידושין, נישואין, ווי ווייס איך אז דאס קען איך נישט מאכן אויף מועד, איך קען עס נישט מאכן, אויף דעם זאגט גמרא שנאמר ושמחת בחגיך ולא באשתך, יעצט איז א צייט צו זיין בשמחה מיט דיין מיט דיין מיטן חג, און נישט באשתך, און פאר דעם דאס נוצט ער, זאגט ער, פרעגסט מיר וואס איך גיי טון מיטן ווארט, דאס לערן איך פון דעם ושמחת בחגיך ולא באשתך. איי די פריערדיגע מאן דאמר, קען זיין ער לערנט צוויי זאכן פון דעם, סיי די חלק ושמחת בחגיך און נישט מיט א צווייטן זאך, און אויך מיט וואס, דווקא מיט פלייש און נישט מיט עופות און נישט מיט מנחות.